Awe nos a bin un torneo atrobe. E torneo ta enserá shete kontra shete. Anto 12 hungadó, unda ku inskripshon a di biaha pasobra bo tin ku paga 1000 florin. Anto 12 tim. Pero bo sa, ami tin mi timnan di bario, mi ta gradisí, mi ta gradisí Carlos Maduro ku nos a hunga den tremendo uniform. Awe awe ta promé wega, awe ta promé torneo ku nos a hunga ku nos uniform ofisialmente. Ma ahi masha tempu kaba di dia ku bo bira kampion na vèlt di Britania. Nos a nos a hunga ku flanel kon uniform gewoon. Pero awe so ofisialmente nos ta hungando ku nos uniform mes. I bo demostrá ku ora ami ta mi ta un gai ora mi bin mi ta bin pa hunga òf mi ta partisipá den tur den tur torneo ku e muchanan di bario mes. I awe bo mes por a wak nos a sali viktorioso di kuater uno. E ta solo kategoria e ta un kos un torneo e ta un torneo ku bo tin ku paga nan. Anto e pot nana, pero ami no ta wòrdu muchu ku e pot, mi ta kon wòrdu pa e muchanan dibertí. Mi hunga futbòl, dibertí, anto ta mucha di bario, anto nan ta pidi mi, ey, bo sa ba? Nos ta bai no. Nos ta wòrdu muchu ku pot, e ta e ta ful kategoria, ke men 12 tim, bo gana dos bo ta bai den krusel di seis, di seis nan ta keda saka te ora bo bai final. Pero mi tin un tremendo ekipo ku mi sa ku mi ta yega hopi leu. Nan tin ku paga tino bon ku mi ekipo, so mi ora mi bin, nan sa ku mi ta bin pa pa algu, mi ta bin por nada. En Buchiri a representá. Sí, di, sí, di be, sí, di be, di be buri Bushir ta bin. E muchanan, muchanan di bario, mas nan sa kaba di, pasobra mi sali kampion kaba i ora mi bin, mi ta bin, mi no ta bin por nada. Mi ta bin pa partisipá, mi ta bin pa partisipá, mi ta bin pa kompetí, ke men ya nan mester sa kaba kuantu ora di.